So Korea nan to renga xiang so busu ni kan da ha alang chingai chun so skari gari bulanawan ma tai ya duri kika ego kana so laki mukumia so sluhe lele koriung ka skadi sinse duri kika so medaka alang chingai chun so medaka ali musange misan kana so riso mosa te hokka alang ma mosa skadi ka so sinse mia tengge sa mia sluhe gari da ha so medaka pelewaan kishima so nikan ka so sede mia so temge sa de ma te dua hari so gari da ha supuda mia mita So sekali-kali pelunawan taya baleba tiko balika so sidak mengkila remingo. Nitun so mea sekali ka so sinse de lelikorium duri. Kika wano menak nantho sin, nitun so mosa teri ijin de baleba nakariung sekediun ka so sinse. Maka na so lelaki riso muku dedua mea remingo kari pelunawan de lelikorium. 30岁以下真的是完全都不能说了。 40岁也是，有的也不能说只听。其实这个是一个，其实我们要努力的地方。高雄没有，可是会开别的泰雅族，但是没有我们的，我就不会去。因为如果学别的语系，你可能会搞混啊。回来如果跟雅基讲话的话，就会讲错，我怕会被骂。 Kali pelenawan Taya busu nenekana nanto rengaisang alang cingai. So speganda so hei de ini de hok mumu sepak kebekui. Kika de dua meah remingo kari ka so sedek de mabang tikho paleka so mukil haduri. Menaka ali musange misan. Nikan so sinse meah tenggesa kana so risoma laki duri. Ado de hok ka alang meah musupu wenjen cap meah tenggesa kari tumpusu. Ma musupu kana so rederudan meah poporengo kari. Piahunda kana so lelaki kana so riso yahunda seluhe kari ka pelernawan. 我们的课程其实跟文件站的老人做结合是最好的，因为所有的语料都在他们的那个脑子里面，不经意中他们会说一些我们没有听过的单字，所以我们自己也会觉得说，原来有这个词这样，然后我们也是顺便学习了。 刚好寒假的时候，就这段时期，然后听到文件站有这样的课程，所以我就赶快来，学习。 So menaka berah tenggesa so sekali-kali si edek merengok kali ka so sinse duri. So saya de asinak nikan ka ali de dedua miah so seluhe kishima so pesudutu so karina ita sidak tumpusu. Mupahayu kengkana so keregan miah tenggesa ma miah seluhe duri. Senaluna Iwanawe.